Хараҕым эмиэ катаракта курдук. Сарсыарда иһин турдахпына аанньа утуйбатахпына аанньа тыҥаайарын хаапыланан кутааччыбын. Ону били бэйэм буола 65 саастаахпын туохха оскуолаҕа үлэлии сылдьабын учууталбын. Ону бачча элбэх халыҥ тугу арааһынай программалары ону маны бэчээттээһин буолбута. Ол таһынан телефон көрүүтэ эҥин өттө хараҕын аһыйар онно ити бальзам баар буолан наһаа туһалаата. Уонна ол Маартыттан иһэн бараммын икки икки ый кэнниттэн атаҕым тобугум ыалдьар этэ ону тобугум ыарыыта олох ааһыа суохтуу ин дии санаабытым. Онтон икки ый ааспытын кэнниттэн арай биирдэ өйдөммүтүм тобугум ыалдьыбат буолан хаалбыт этэ. Ото иһин баарым баар биллэр. Ол гынан баран туга ыарыыта ааһан хаалбыт. Уонна варикоһум аччаабыта. Ол үс эрэ иһэн баран тохтообутум. Онтон тугум ол иһэр бириэмэҕэр туохтуур эбит. Тыҥыраҕын иһин наһаа кытаатар эбит ол баттаҕын үүнэр диэбиккэ дылы баттаҕын эмиэ хойдо кытаатан иһин хаалар эбит үчүгэй. Уонна чүөчэлэр тоол бальзамынан да хоттоллор. Мин эмиэ ыламмын хоттооччубун диэн. Косметиката да буох диэн. Бэйэтинэн. Оннук оттоллор. Туох сыана оннук туохтаан чүөчэлэр наһаа сөбүлээтилэр биир чүөчэ буоллаҕына ол иһэн баран туохтаата. Иһэ илигинэ наһаа сэниэтэ оһоҕой үлэлиир чүөчэ. Ону сэниэтэ суох баар дьиэтин олох маны истиэнэтин мас дьиэлээхтэр постоянно хуйабыт ону хайдах хуйарым буолла диэн сүрэҕэлдьээн сүрэҕэлдьээн ол туох иһэттэ аны наһаа сэниэлэнэн хааллым диye ылбыт да биирдэ ол дьиэтин бүтүннүү дьуһуйан кэбиспит үөһээтин аллараатын барытын урут кыра кыралаан сууйа-сууйа тохтуур үһү иннинэн ол туохпутун наһаа сөбүлээтибит бэйэм былаана сайын били ыра сылдьыбытым.